Алатай гьафтедин киш къуз, 2 лагьай январдиз, чи райондиз кӀвалахдин жигьетдай кьиле Дагъустан Республикадин гьукуматдин вице-премьер, ММД-ни чилерин алакъайрин месэлайрай министр Екатерина Андреевна Толстикова аваз Дагъустан Республикадин Правительстводин чӀехи делегация атана. Абурун иштираквал аваз райондин администрациядин актарин залда Сулейман-Стальский районда авай ММД инвентаризация авуниз талукьарна совещание кьиле фена. Мярекатда райондин администрациядин къуллугърин ва хуьрерин администрацийрин кьилери иштиракна. Райондин мулкунал алай ММД-дин гьакъиндай и алакъайрин месэлаяр хиве авай администрациядин отделдин начальник Назир Гьасанова совещанидин иштиракчияр хабардар авуна. Са кьадар веревирдер авурдалай гуьгъуьниз совещанидин кӀвалах муниципальный райондин кьилин кабинетда рабочий къайдада давам хъувуна. Инал райондин мулкунал экӀя хьанвай чилерин атӀунар, жуьреба-жуьре объектрин хсусивилин, дигидай церин каналрин ва газдинни экверин системайри арадал гъизвай гзаф месэлаяр ахтармишна. Йикъан кьвед лагьай паюна райондин кьилин кабинетда Екатерина Толстиковади Эминхуьруьнни ва Кьасумхуьруьн агьалийрин дестеяр кьабулна. Эминхуьруьн агьалийрик хуьре авай совхоз чкӀайла арендадиз вуганвай чилерин иесивал лазим тир документралди тестикьар тавуни къалабулух кутазвай. И месэла гьялун патал хуьруьнви арендаторри министрдивай куьмек тӀалабна. Идал алава яз Эминхуьре совхоздин вахтарилай аламай са жерге объектар садани хсусиятда авачиз гзаф йисар тир. Гьа ихьтин месэлаяр Кьасумхуьруьн администрациядин къуллугъчидини къарагъарна. Менфятлувилелди кьиле фейи веревирдерин нетижада министрди вири месэлаяр гьялун ва чилеринни ММД-дин хсусиятдин иесивилин документар туькӀуьрун ва юридический механизм арадал гъун патал са гьафтедин къене рабочий группа тешкилун меслятна.